Korinte khatna a lian 14. Itna lampi tawnin kha lam letsongte lawptakin na lunggulh un. A diakdiakin kamsanga thugen theihna letsong na deih un. Ahang in pau khata thugente mi tawh kiho hi loin Pasian tawh kiho ahi hi. A taktakin kuamah in amah a theitel kei hi. Ama kha tawh thuthukte a gen ahi hi. Kamsanga thugente peuhmah in amaute thakhauhsak ding, hanthawn ding le hehnem dingin mihing tungah thu a gen hi. Pautuam khata thugente ama phattuam nading hi-a, kamsanga thugente in pawlpi a phatuamsak hi. Note khempeuh paute zangin thu gen thei hi le uh cin ka ut hi. Ahi hangin kamsanga thugen thei hi le uh cin ka utzaw lai hi. Paute zanga thugen mi in pawlpi phattuam nadingin a thugen a khiatna a gen kei leh amah sangin kamsanga thugenpa a lianzaw hi. Tu-in sanggamte aw, note kiangah hong pai-in paute zanga thu ka gen hangin kilakna ahi a, theihna ahi zongin, kamsanga thugenna ahi a, thuhilhna kammal ahi zongin kong puak kei leh no adingin ka phattuamna bang om ahi hiam? Nuntakna nei lo a ging thei bek nate nangawn, tamngai ahi zongin, harp ahi zongin, a bite ah khentelna om loin kiteltaka a gin kei leh bang aw-in kitum hiam cih kua in bangci theih ding ahi hiam? Tua banah pengkul kiteltakin ging lo a, a cihnopna a kitheih kei leh galsim dingin kua kithawi ding ahi hiam? Note zong tua mah bang na hi uh hi. Na lei uh tawh a kithei thei kammalte na gen loh ngalun kua in na thugen uh thei ding ahi hiam? Note huih laka thugen na suak lel ding uh hi. Leitungah pau nam khempeuh a om takpi hi a, ahi hangin khiatna nei lo khat beek a om kei hi. Tua ahih leh mi khatpeuh thugen bang a cihnopna hiam cih ka theihtel theih kei leh tua thugenpa adingin gamdang mi ka suak a, kei adingin amah gamdang mi a suak hi. Note zong tua mah bang na hi uh hi. Note in kha lam letsongte neih ding lawp na hih nungsangun pawlpi a khangsak a ginazaw letsongte neih ding na hanciam un. Hih thu hangin pautuam khat zanga thugen mi in a thugen a khiatna a theih nadingin ngen ta hen. Ahang in pautuam khat zanga thu ka nget leh ka kha-in thu ka ngen a, ahi hangin ka lungsim in gah a gah kei hi. Tua ahih leh bang ka cih ding hiam? Ka kha-in thu ka ngen ding a, ka lungsim in zong thu ka ngen ding hi. Ka kha-in la ka sa ding a, ka lungsim in zong la ka sa ding hi. Na kha-in Pasian na phat leh amaute lakah na thugen a theitel lo a kitheite in na lungdam kohna-a na gen a theih loh nungsang bangci-in Amen ci thei ding ahi hiam? Nang pen lungdam a ko takpi na hi kha ding hi. Ahi hangin midangte a phattuamsak tuan kei hi. Note khempeuh sangin paute zanga thu ka gen theih zawk manin Pasian tungah ka lungdam hi. Ahi hangin midangte lamlak dingin pawlpi sungah pautuam khat zangin kammal 10,000 ka gen sangin a kithei kammal nga ka gen zaw ding hi. Sanggamte aw, naupang banga na ngaihsutnate uh tawp ta un. Gitlohna lamah naungekte hi un. Ahi hangin lungsim ngaihsutna lamah a khanghamsate na hi un. Thukham sungah pau theih loh mite tungtawn le gamdang mite muk tungtawnin hih mite tungah thu ka gen ding a, ahi hangin tua ciang nangawnin amaute in ka thu a ngai kei ding uh hi, Topa in ci hi, ci-in kigelh hi. Tua ahih ciangin paute pen a umte ading hi loin a um lote adingin lim ahi hi. Kamsanga thugenna ahih leh a um lote ading hi loin a umte ading ahi hi. Tua ahih ciangin pawlpi mite a vekun hong kikhawmin a vekun paute zangin pau le uh, a theitel nai lo pawlkhat ahi zongin, a um lo mi pawlkhat ahi zongin hong lut leh note mihai hong sa lo ding uh ahi hiam? Ahi hangin mi khempeuh in kamsangin thu a gen laitakin a um lote ahi zongin, a theitel nai lote ahi zongin va lut leh amah mimawh ahih lam mi khempeuh in phawksakin thu khen ding uh a, tua ciangin a lungtang sunga thusimte a kilang ding hi. Tua ciangin kiko-in, 'Note lakah Pasian om takpi hi,' ci-in bokin Pasian a bia ding hi. Tua ahih leh sanggamte aw, bang gen ding i hi hiam? Na kikhop uh ciangin biakna la hiam, lamlahna hiam, kilakna hiam, pau tuam khat hiam, a khiatna genna hiam, khat ciat na nei tek uh hi. Hihte khempeuh pawlpi thahatsak nadinga zat pelmawh ding ahi hi. Mi khatpeuh in pau tuam khat a zat leh nih ahih keh a tam pen thum in genin, khatkhat in kigenkhelin, khat peuhmah in kam a phen pelmawh kul ding hi. Kam phen ding a om kei leh biakinn sungah thugenpa daitakin om henla, amah le Pasian tungah thu gen hen. Kamsangte nih ahih keh thum in thu genin, a dangte in a thugen limtakin khaikak uh hen. A tu mi khatpeuh tungah kilakna a tun leh thugen masa pen khawl hen. Ahang in mi khempeuh lam kilakin a kihanthawn ahi theih nadingin note khempeuh in kikhelin thu na gen thei uh hi. Kamsangte khate kamsangte ukna nuai-ah a om hi. Ahang in Pasian pen buaina Pasian hi loin lemna Pasian ahi hi. Misiangte kikhopna khempeuh bangin pawlpi sungah zong numeite dai dide-in om uh hen. Amaute pau ding a kiphal kei hi. Ahi hangin thukham in a gen bangin amaute ukna nuai-ah om uh hen. Amaute in thu khatpeuh a kan nop uh leh a inn-ah a pasalte uh dong uh hen. Ahang in numeite adingin pawlpi sunga thugen zumhuai hi. Pasian thu note pana kipankhia ahi hiam? Ahih keh Pasian thutunna note bek na hi uh hiam? Mi khatpeuh kamsangpa khat ahih keh kha lam letsong nei mi khat in a kingaihsut leh note kianga kong gelhte Topa thupiakin sang ta hen. Amah in hih thu a thusim kei leh amah a kithusim kei ding hi. Tua ahih manin ka sanggamte aw, kamsanga thugen ding na lawp unla, paute a thugen ding zong na kham kei un. Ahi hangin na khempeuh a kilawm a kituak a hih ding ahi hi.